Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg uas nyiam aub tag nrho sawv daws yom, cov uas nyiam raws kauv, raws tsiaj, raws npua teb, raws kauv yom. Lub sij hawm no ib yam li cov aub uas peb tu tu tsiaj tu aub ntawd los yog tias kom lab nis nws ho mus sib tog tom hav zoov, coj aub lawv coj coob coob thiab yom, sib tog raug qhov muag tej los yog hais tias kom lab nis qhov muag ho raug mob es nws hlav dawb li cas los yam tshuaj thiaj li coj los, yuav coj los teev kom lub qhov muag zoo na yom. Ces nws muaj ob peb yam tab sis hnub no kuv yuav los qhia txog yam no yom. Yam no na, uas yam uas nej tseem tab tom pom no nws yog vaj txhov daj yom, vaj txhov daj coj los teev na, teev tus aub cov qhov muag uas mob thiaj li ib yam muaj qhov muag dawb, nws cia li dawb uas zoo li qhov muag hlav tab sis nws tsis yog uas hlav thiab, tej zaum hlav los koj rau los yeej zoo thiab, yam raug mob uas pas nkaug os, los yog pom tej khawb os nws ua qhov muag dawb na yom, es nws raug mob ntawd na yom. Ces peb twb muab yam vaj txhov no coj los mus kho. Ces kuv yuav phib xu kuv tus aub na yom, kuv tus aub, tus me nyuam aub na yom. Ces ib yam tus aub no yom, ib yam nws lub qhov muag no, nws dawb, nws ntsia, koj ntsia na nws dawb paug ib yam li cov uas qhov muag qaib yom, ib yam cov qhov muag qaib uas nws muaj ib daim tuaj vov lawm tab sis qhov no nws yog sib tog raug yom, sib tog raug nws mob li ntawd lawm ces xav hej uas yus yuav kho na yom, yus yuav kho no ces tseem ceeb ces yog cov vaj txhov daj no na. Ib qho nws yog coj los kho cov aub no ces pab li kuv tab tom yuav muab qhov no coj los kho yom, tab sis mas cov uas kho qhov muag zoo no no ces nws muaj ob peb yam tab sis mas hnub no kuv neb nam txog yam uas vaj txhov daj no. Yam no no mas yus kho tsis yog tias koj yuav ua cas na yom, koj muab nws tsoo kom mos mos es kom nws muaj kua yom, ces koj muab ib daim ntaub uas nws yog ntaub vij tsam los yog dab tsi yam uas yus tso kom nws kua tawm na, koj muab tso kua coj los mus teev rau xwb yom. Ces peb kho cov aub raws ces nws zoo li ntawd ces kuv neb nam qhov no rau peb. Mus li ntawd ces peb uas los mus saib qhov vib thim ua na. No yom, uas cov phooj ywg tawm nrog sawv daws yom, ib yam li thaum yus muab tsoo laib no yom, tsoo mos mos los cov mos mos los haj yam zoo, koj tsoo laib mos mos los haj yam zoo. Cov uas tsoo tsis laib mos mos los koj cia li tsoo no yom, koj muab ib daim ntaub no coj los qhwv no yom, koj muab qhwv, ces koj muab coj los nyem nyem kom tso kua laib yom. Yog tias tso kua, yog tias cov aub nws, nim no koj muaj ob vib thi rau, cov aub nws seej seej yom, yog koj tso laib kua los koj cia li muab nws tso kua no, cov uas tsis laib los koj cia li ho muab nws nyem kua rau ib lub taub yam li qhov no, ces koj mam li ho muab tus uas nim no plaub qaib no coj nrws coj mus so rau xwb na yom, los yeej laib ib yam nkaus. Maj mam nrws, maj mam tsau cov uas nim no kua tshuaj no koj mam coj mus maj mam so rau kom teev laib lub qhov muag xwb los yeej zoo ib yam nkaus na. Ces thaum yus nyem yom, nej saib na yom, yus muab nyem cov uas no yom, es nws yuav tawm ib co kua ntsuab ntsuab no yom. Cov kua ntsuab ntsuab no, nej txhob rau dej, nej muab rau dej ces nws ua li nws muaj lwm yam pab xum ces nws tsis xov lawm yom, ces koj tsis rau dej lawm. Koj muab tsoo ces koj nyem kua xov no, nws los ib co kua ntsuab ntsuab no yom. Cov kua ntsuab ntsuab no yog nws cov kua fab xov xov na, koj rau cov no xwb ces nws thiaj zoo. Yom, ib yam tam sim no ces kuv yuav los rau kiag rau peb saib yom, ces yus yuav rau li cas tiag tiag na yom. Thaum yus yuav rau ces nws muaj ob vib thi na, ces aub seej seej no ces koj cia li nyem koj lub no rau los laib. Yog nws mob ntau, nws dawb puag pem tej lawm thiab no ces koj siv tus plaub qaib no yom, siv tus plaub qaib no nrws cov tshuaj no coj los rau. Yog kom lab nis uas cov aub seej yom, ces koj cia li tsis muab tus plaub qaib los laib, koj cia li uas rau lub no los laib. Yus yog cov neeg nyiam aub yom, yus yog cov neeg nyiam aub nyiam raws tsiaj thiab. Xab phob yam kuv no los kuv yeej tsis yog cov neeg mus taus hav zoov thiab, kuj tsis keej mus cas tab sis mas yus yog cov neeg nyiam aub yom, yus yog cov neeg nyiam yos hav zoov thiab ces yus tsuas muaj aub. Tus aub no yom, tus aub no kuv yuav tshiab los, tus aub yuav tshiab kuv mus pom tim lawv los, tus aub no mas tsis tau kheev raws lawm, tsis tau raws dua li tab sis mas kuv nyiam no yom, nws kuj nyob rau maj tham aub yuav luag tag thiab. Ib yam tias nws pob ntseg los kuj luv yom, pob ntseg nws kuj qis dua rau taub hau thiab. Tus aub no los nws pob ntseg nws kuj luv thiab yom, nws kuj tsis yog cov tuab tuab yam uas hais uas piv txwv mus teb tab sis mas nws yeej hom raws os tseeb no na. Pob ntseg luv yom, nws nyob qis dua lub taub hau, taub hau no nws, yam no nws siab dua. Nplaig los yeej dub, dub tsis yog dub nram, tsis kam tsua, nws tsis yog dub nram ntsis yom, nws dub lub hauv paus nplaig, yav hauv paus nplaig pem ces dub nciab na tus aub no na. Tes taw los yeej rau rau los luv luv, ko tw los ua ko tw ntxuam ib yam li hais yom. Nram no txij yav qhov no rau nrad nws zoo nkaus do zog yom, pem no nws ib nyuag ntuav zog. Nws yeej nyob rau maj tham aub, aub plaub ntxhib ntxhib yom. Kuv mus pom tim lawv, lawv yog lawv tu aub zom tsev xwb ces kuv kuj yuav tus no coj los xyaum raws, nws yeej nyob rau maj tham aub raws ob tus no.